Бағдарламамызды қабылдадық. Қабылдадық. Бюджет парламент қабылдады. Күнделікті істеп жатқан жұмыс ол өз алдына. Жан жаққа қарап отыру керек. Жалпы экономика қалай болады? Әсіресе көңіл бөлетін мәселе біздің мына қаржы жүйесіндегі шаруаны аяғына дейін жеткізу керек. Бүгін ауыл өміріне қатысты бірқатар әлеуметтік маңызы үлкен мәселелерді қарайтын боламыз. Бұл мәселелерге қатысты елбасының үкіметке берген нақты тапсырмалары бар. Күн тәртібіндегі бірінші мәселе елді мекендерді ауыз сумен қамтамасыз ету. Different air работники.